Perintah Sarawak ransing ngaga sekula perubat enggi negeri tu empu alai Universiti Teknologi Sarawak, UTS, diatu berengkah ngadu pansik pengulih ngaga sekula nya. Sapit Menteri Pelajar, Inovasyen enggau Pemansang Penau Sarawak, Datuk Doktor Annuar Rapaee madah, pansik nya beguna dikena minta lisin numbuh lalu udah dikemendarka Senat UTS. Therefore, UTS has met and the Senate has approved to form this feasibility study group to look into all the requirements that are needed for application of the license. Okay, so they asked to be given 6 months. Iya madah munyi nya maya dirandau media ba Kompleks DUN Sarawak hari 4. Iya mega madah, raban pemansik nya disadang berengkah berjalai ke pengawa Januari sebedau mantai ke ripot interim enggau ripot penuh habis laun Jun 2026. Ko iya, hasil ripotnya deka nyadi pelasar ngagai pemutus perintah negeri nama patut digaga nangkannya. The question whether we should or we should not have is not a question anymore. We have to have a medical school in Sarawak by our state own. Okay.